Þá komið að septemberleiðsögn fyrir naut. Þetta er opinn lestur og á við fyrir suma en alls ekki alla. Svo takið til síns að vegi. Við skulum dæpa okkur beint í lesturinn. Byrjum á því að athuga hvaða naut ég er að tala við. Við fáum atburði, uppákomur, áskoranir og ögranir í nánustu framtíð þessa nauts. Fáum leiðsögn fyrir naut og líklegustu framtíð. Frábært, takk fyrir. Ok, elsku naut. Það sem ég er að sjá hér er að síðustu misseri, fyrir einhver ykkar er þetta síðustu dagar og vikur, einhverja mánuði. Fyrir einhver ykkar er þetta síðustu 2 árin, 3 jafnvel. En það er eins og þessi búin að vera í svona afhjúpunarferli. Þar sem er verið að fletta lögunum ofan af ykkur eins og lauk. Þar sem þið eruð í svona sjálfsþekkingar ferli búin að vera núna og því fylgir berskjöldun vissulega og oft á tíðum þá hafið þið verið kannski svona svolítið varnarlaus og hrá og jafna á öðrum stundum upplifa þess að þið gæti sigrað heiminn. Þetta ferli er svona rússíbani en ofboðslega góður rússíbani. En ég sé að það er búið að vera þessi rússíbani. Það er búið að vera að fletta lauknum í sundur og þú að gera uppgötvanir sjálft þig. Og í dag sé ég að það er, þekkingin er að skila sér. Þekkingin hefur skilað sér, er að skila sér, það verður meiri og þið eru komið með alls konar visku, verkfæri til þess að fylgja ykkur í framhaldið. Þið kunnið betur á ykkur sjálf, ykkar orku, ykkar hæfileika, ykkar mannlegu bresti. Þannig að það er búið að vera mikil lærdómur í gangi. Og hann er að skila sér. Og það er ef til vill þess vegna sem það sem er núna næst framundan að þar kemur svona ákveðin pressa og kemur svona svolítið skringilega því að þú ert að upplifa núna og búið að vera að upplifa þessa tilfinningu að það gangi svo vel og þekkingi sé að skila sér og þú kannt þetta og þú ert bara svolítið mikið með hlutin á hreinu sem þú ert með. Þetta er sönn tilfinning og þess vegna kemur það svolítið eins og þruma úr heiðskíru lofti að allt líður er eins og að þú sért að taka heljarstökk afturbak. Að öllu þínu gamla sé ögrað, það komi upp alls konar afstæðlegar áminningar. Það er verið að tryggjera, gömul sár, gamla breiskleika, gömul munstur. Það er verið að minna þig á bara hvaðan þú komst og að einhver leyti verður freistandi að fara í gamla farið. En hins vegar þá er þetta gert að þetta er svona eins konar lokapróf. Það er verið að minna þig á og sýna þér hvað þú ert komið langt frá því sem áður var. Að það er verið að ögra því sem að þú ert búið að læra síðustu misseri, síðustu ár í þessu sjálfsþekkingarferli. Það er verið að ögra viskunni þinni og lærdómnum til þess að sýna þér hvað þú hefur náð miklum framförum. Til þess að sýna þér, já ok, núna erum við að ögra þessu. Fyrir 2 árum þá hefur brugðist við á allt annan hátt en þú veist að þú munt gera í dag. Og það mun alveg vera svona tímabil þar sem þú fær bara svona Christ, seriously,
af hverju er verið að dempa þessu öllu á mig núna. Það er bara aðeins, þetta er skvetta til þess að minna þig á hvaðan hún kemur og hvað þú ert búin að læra. En óþægilegt vissulega, svo sannarlega. En það er verið að taka svona lokapróf á þig. Og leiðsögnin gegnum þetta er að sjá fegurðina í þessu. Að hlæja þessu, að njóta þessar ögrunar, bara brosa framan í heiminn, brosa framan í erfiðleikana. Hægara sagt en gert, ég veit, og ég veit að þetta hljómar eins og bara brosa ykkur dúllu ráð, bara já, njóttu bara og vertu í augnablikinu og hlæðu bara þessu. Þegar þetta er ógeðslega erfitt og ég veit það alveg, en ráðleggingin er engu að síður svo að þó þú kannski grípir ekki alveg augnablikið, að í það minnsta eftir á að þú sjáir bara hversu fallegt það er að þú ert að mæta þessum ögrunum og þú ert að bregðast við með þinni þekkingu og visku sem þú hefur aflað þér í gegnum þitt ferli, gegnum þína leksjur og lærdóma og sjálfsþekkingaferli. Og klappaðu þér á bakið, fagnaðu því hvað þú hefur þroskast. Og ef þú nærði ekki augnablikinu, ég vona þá að þú sjáir það sem fyrst eftir á. En þetta er það sem að er að fara að færa þér síðan auki jafnvægi í lífinu. Þegar þú sérð þetta, þú áttar þig á því hvað þú ert í rauninni bara með þetta, allavega þessu leitinu til, að þá er svo margt sem þú getur bara skilið eftir að baki og þarft ekki að hafa með þér lengur, ekki fet. Þá getur þú notið þess að halda áfram og farið í næsta þroskaferli, lært fleira, lært meira. Og því að segja þá, þetta verður einhvern veginn alltaf auðveldara, af því að þægindaráminn stækkar, þekkingin dýpkar alltaf dýpkar. Þannig að þegar þú ert komin í gegnum þennan kafla, svona þessa ögrun, þá muntu finna, þá er þetta ekki bara það að þú ert búið að læra, heldur upplifirðu öryggi í þekkingunni þinni. Og það verður svo miklu auðveldara að treysta innsæin og treysta sjálfu þér og þinni innri visku. Við skulum fá smá aukaeinsýn hér. Það er mjög greinilegt að þú virkilega tókst þetta skref. Þetta var mjög stórt skref og mjög skýrt skref og þú ákvaðst að þetta yrði núna þín vegferð. Þessi sjálfsþekking, það að vera flysjalaukinn svona. Og þú hefur tekið þvílíkum breytingum síðustu misserin og það er alveg tekið eftir því. Bæði utan og innan og úr handanheim, þá er tekið eftir þessum breytingu. Þú ert allt önnur en þú varst, allt önnur vera sem býr samt yfir sömu visku. Ekki gefast upp þegar þú mætir þessu ögrunum, þó að þið líður stundum eins og sér komin á upphafsreit. Bara hafðu hugrekki í þetta, þú hafðir hugrekki í að byrja þessa vegferð, þú hefur alveg hugrekki til þess að halda áfram með hana og standa með þinni ákvörðun, standa með sjálfur í þessu ferli, líka þú mætir ögrun. Og aftur kemur þetta með leyfðu þér að njóta, en það er kannski líka það leyfðu þér að treysta. Leyfðu þér að treysta að þetta fari allt saman vel, að þetta sé hluti af þínu aðra plani, þetta fari allt vel og þú sért verndað, af því þú ert verndað. Og aftur kemur þetta, þú munt uppgötva jafnvægið þitt
Og líka fylgir þessu að þú sérst svo skýrt hvaða tengingar í kringum þig, það er að segja við fólki í kringum þig, hvaða tengingar eru þér svona virkilega sko sannar og hvaða tengingum þú getur sko treyst fyrir þér og verið þú sjálft og treyst í einu öllu. Þannig að það er alveg svona, það færist ákveðinn skýrleiki fyrir því hvað varðar bara sambönd og samskipti og vini. Ég er ekki að segja að þú munir losa þig við einhverja vini eða slíta samböndum, en þú munt sjá skýrar, hvar get ég verið sko algjörlega, hvar get ég gefið traustið mitt algjörlega, hvar get ég gefið það einhverju leyti en ekki öllu. Það er svona, hvað er skýrleiki yfir tengslinni. Ég fá hérna eitt spil úr Souls Journey til þess að spila på í lokin, til að taka heim og saman. Og það er hér, follow your calling, attend to your life's purpose. Já, bara hlustaðu og fylgdu kallinu sem er búið að fylgja þér núna í einhvern tíma. Þú ert á þinni vegferð sem að þér er ætluð, sem að er ætluð sáliðinni, þú ert í þínum þroska. Endilega haltu því áfram. Þetta er akkurat staðurinn sem þú átt að vera á núna. Þannig að þú ert á hárréttum stað. Þá þér kannski komið til með að líða eins og þú sért algjörlega út úr kú inn á milli. Þá ætlum ég að segja þessari lesum lokið. Ég vona skilaboðin til Sunnu og rétt til þeirra sem þurfa á þeim að halda og koma að gagni. Ég þakka kærlega fyrir mig og ég þakka áheyrnina.